Escucha, cierra tus ojos, respira profundo, elimina todo ruido perturbador de tu alrededor. Sé selectivo, siéntate y relájate. Disfruta del audio con más efectos sobre el sistema nervioso central. Tu voz. No importa lo que digas, no importa qué tan largo sea, mi alma se deleita escuchando esa dulce voz que activa mis emociones. Mi corazón bombardea el pecho de alegría y amor. Mi piel se eriza en respuesta a cada frecuencia y mi alma se eleva y no desciende, se regocija entre tus bellezas, vuela alto y despega como un cuento de hadas, sin posibilidad de caer al suelo por sorpresa. Tú causas mucho en mí. El momento en que esto empezó fue mágico. Solo verte me aceleró el corazón y despertó mi interés en el amor. Escuchar tu voz fue totalmente apaciguador, y el momento en que decidiste tocar mi piel con tus manos, un calor conducido por electricidad atravesó todo mi cuerpo sin ocasionar ningún daño. Solo deseos de amar. Es real. No se trata de un cuento más. Esto pasó, y créelo, es un poco increíble, pero existió y existe. Encontré esa chispa en mi vida que me motiva a ser mejor. Muchos encuentran esa chispa en otras cosas. Yo la encontré en ti y no me arrepiento. No desisto. No desisto del momento en que tus labios fueron míos y los míos fueron tuyos, como piezas de rompecabezas que estaban perdidas en la maleza. ¡Guau! Creo que de tanto sumergirme en mis sentimientos, no he prestado atención a tu intención. Tendré que reproducir de nuevo el audio, hasta 10 veces si es necesario. No me canso de sentir esto, ni me cansaré de hacerlo. Te amo sin pensar en cuánto, porque no encuentro un límite, simplemente no lo hay. Sé que te amo y dejar de hacerlo no está en mis planes de vida. Te amo con todo mi corazón.